Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan alara at agatuge garaw. Ngamsakbay na intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Uncle Onofre Antonio ken katugangak ani Marieta Soriano from Jean Kasay, ti Cagayan. Shout out kada Jasmine Rivera, Imelda Velasquez, Raquel, Dayan K. Rolyoda ken Sunshine Agpuon. Ariola Masilang family ti Ballesteros Cagayan from Abe Urbi. Visitasyon family ti Tabarok Kawayan City, Isabela, manang Gina Visitasyon ti Hong Kong, manang Girly Visitasyon ti Kuwait from Jerome Visitasyon. Amin nakatrabahuak isoda Marlon, Eric, Dante, Arnold, Willard, Jonathan, kastamot na Johnny, Dionisio, Ernesto, Dave, J.R. Can Tomas, Fernando Ferdinand Huelmar, Jomar, Ramil, Ronnie, Felimon Jr., Darayan, Roel, James, can Vince from Marvin Abad, ti Ilagan City, Isabela. Karyag Dar Pimentel family ti Quirino Province from Ellen Pimentel. Ticano Clan Reunion, the Ana Eliang Lino Clan Fernandez family ti San Fernando La Union from Jessa. Augusto Bautista ti Kalipkip Betty Aritao Nueva Vizcaya from Mercedes Bautista. Makablaawan pa ti Ambatali Rombawa family from Melanie Rombawa.
Delia ti Aurora Province kan Ate Elsie ti Alacapan Cagayan from Kazi Pinagpala. Ryan Mabanag, PJ Cubillas, Remalin Martinez, Aiza Matalog, Karen Furok, kan amin akabaryo ditoy Kulalabat Kawayan Isabela from Chabelita Cubillas. Kuya Fernan, Bronze Wendell, Melson kan Brother Michael from June Cas Orpilla. Liza Marcos, Kimberly Primero kan Janine Primero from Raquel Paraas ti Hong Kong. Happy graduation kada Crystal Angel Gutierrez, Rafaela Pascual, Avina Faith Pastor ti Minusikuan Mantakdang San Quintin Pangasinan from Ivy Gutierrez. Shout out kada Jessica, Gina Lynn, Riza, Rochelle, Princess, LJ, Aston, Lita, kastamot ti Cabral family ti Santa Barbara from Priscilla Cabral ti Jeddah. Bosco Aniras ti Sabio, the Richard Ramos, Janjan Medina, Mark ti Santiago Batal Isabela from Lizelle Aligam. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres Jr. ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Shout out pa kada Homer Alamo ken Leonora Bautista. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Lara. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot ten dagiti ribo-ribo amang tartarabay ken agdengdengeg kadagiti maikikan biag apadas dagiti dumdumngeg. Kunaknog na nayon latan a para dengdengegak ngam na ikanak iti inspirasyon amang ibinglay met iti nagbalin apadas ko ajak tupulos malipatan. Ilingad daklaangan manang itinagan alara taga tuge garawak manang kat addan asawa ken maysa nga anak ko. Natalgad ti trabaho ti asawa iso nga uray ubing kami ang nag-asawa addan makunak nga urnong mi. Iti balay ti katugangak tinagnaedan mi manipod nagkalaysa kami iti asawak. Naanlayas met ti linnangan mi kadagiti nakaikamangak iso nga awan nga rod tinagbalin a parikot manipod nagnaed kamin iti maymay sa abubong. Rugyak man nga rod manang ti agsalaysay. Niko, rabiin, pwede ka pala naturog. Kunak no nakaturog kantay mo nakaasimrot diti silid. Diyak pa nga rin makaturog, Lara. Ada ngamin pampanunutat. Apay, anya dayta? Kasla importante launay dayta ta saan ka makaturog. Adamot tan orunong tayo bangko sana ya. Uwan, Niko. Adamot tan. Apay aya? Anya nga tanong patakdertan iti kabukbukudan ta abala iti sular ngayon tad kadatadananang iti nagkalay sata. Si Kaman. Ngam, apay na panunot mo dayta? Kayat mo ka din asumina ta kadatatang kananang? May mayat mo't lang, no nakasina ta. Tap na amutat itong makder iti kabukbukudan ta asaka. Ken sana ya tartariga gaya mo ti maadan iti kabukbukudan abalay. Wan Niko, ngam no saan ta pa'y akabaulan? Okay mo dito yan dananang, awan mo ti parikot. Sa balilat ta di makagunay kamot iti kayat mo abakit. Ginawaya ka. Isa panahon mo't siguron, tapno maadaan tayo iti kabukbukudan na balay. No day ti kayat mo, di sige. Ang mga nodam ako na dananang kantatang, no bilang suminatan kadakwada. Ang mga nagpasugnod damat. Apay kumamat. Ang mga no kay kayat dan tupay kit di taaddan ton kabukbukudan ta abalay, Lara. Isong agpatakder takit din. Alangarod sikati makam mo. Masapon nga ipakada talat kadakwada. Wan, Lara. Sakbay arugyan tatagi patakder iti balay.
Siguradun ta nakapakadatan. Nasaya at man no mapanunot yun ti madaan iti bukod yu abalay. Wan nang, umdas mo't siguro ti ornong mi kanilara. Oray tayo saan unay adak kalabalay. Ti napatag. Adama ko nakakabukbukudan mi pagtaengan. Mayat aging gasaan pa unay anagastos iti panagadal ni Buyet. Mabitla ang daytano saan unay adakkel ti paaramid Joe. Wan nang, basta dati makuna kabukbukudan mi abalay ko naklangaro din. Tapno mapadas mi mat ati mang panunot kadagiti masapol mi iti inaldaw. Sana kanayon mi adda kaya pagsangsanggiran may. Sa bagay, ado tinasursuro kanyak ni Lara, manipod nagnaid kayo dito'y balay. Saan akas idingawan pa'y amo ng aramidon, ta ubing kayo kat nga road ang nag-asawa. Wanyarad nanang, kantap no makapagsulo kayo muta na ni tatang. Sana may nainayon kami pa'y lang pampanunutin niyo. Rugyan yun tagi patakder iti balay, tapno malpas sa dagos. Kasarita yun di kaaruba tayo a karpintero. San abalay ta damot ni tatang yu amang bantay no adda bilang trabahom. Wan nanang, agpakadwa agto ko ni tatang ang makisarita kadakwada. Iti ko na ni nanang, imanugot ka di asumi na tanton kadakwada? Awan ti problema ka ni nanang ko naktumo nga min Lara. Kay kaya't na pa'y ata danton kabukbukudan ta abalay. Nasayaat nga rod no kasta. Amangan nga min no ibagana asyak ti akin kapanunutan asuminatan kadakwada. Amumot ajak kayat nga adapam kwatan na amang gura kanyak. Apay nga min ayaday tati pampanunutem. Nakasingsingpat kanto pa manugang. Ora dadagiti kanita o gumura ni nanang, jak pa'y naputa na pulos sa simong bat ka. Kaya't ko ngamin nga agtali na agti respeto kadakwada na kaikamangak. Nga oray isuda tayan ti biddaut? Aginggat ka ba ilak, jak kayat nga agbalinak adakas a manugang kadakwada. Ipatpatag ka unay niko. Isu nga ipatpatag ko matdagiti dadakkel mo, akas pudpud no anaganak ko. Ay na, talaga naggasatakkin ka Lara. Isong agingkat ka ba ilak? Kaya't kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag ita anak ta. Kat ikarik, tong palik day ta nga imbagak, Lara. Lalpasan di balayaw anak kao. Wanyar tatang, agyaman na kiti panang banban tayo kabayatan ti kawan ko. Nagmayat ti namay anday ti balay mi tatang. Talaga nalay nga karpenter o dagiti kaaruba tayo. Naimbaglaangan ata awan ti awat da trabaho idi kinasarita tayo da. Di nagbit analpas ti day patakder a balayaw. Excited kami nga ro dun kinilarang nga umakar. Talaga kasta anak ko, ta anda nga rodan makuna abalayaw. Tay kabukbukudan niyaw, nga awan ti sabali akabalayaw. Okay kanilaan kada kayo asumina kamin tatang? Mabain nga min ni Lara, ta amangan ka no panunutan nyo, nga iso ti akin na kami ti isisi namin. Ay saan ikaw? Kan may mayatan day ta. Mamatya ka na rigat para kanilara ti makikabkabalay iti nakaikamangan na. Naimbag ko nam ata na singpet ti asawam. Amumbag nga dati pakarwan di inam no daduma.
Kabailan ni Lara asalaan ti ugali ni nanang, tatang. Hanggang maginggat ka anaw. Iswa kasayaatan mutlaang tanapanunot yung tinagipatakder iti bukod yu abalay. Sana balay ta saan mo't nga adayo ti ayan niyaw. Mabit kayo lang nga umalatew. Kastamot kada kamay. Agi amanak man din tatang. Ornusan mi lang dagiti arwatan mi. Umakar kami to inton day off ko. Nabayag mo't basit ang nakikabalay kami kadagiti katugangak manang Emmy. Aging ga iti napanunot ni Nico nga asawa nga agpatakder kamin idi bukod mi abalay asaan mo't atinubngar dagiti nakaikamangak. Akluna kada dagiti kanito amasair mo't tiriknak no adda maibaga ti katugangak amadi manang. Ngamjaklatan agtagtagarino kasta tapno awan ti rumswa ariri. Ti katugangak alalaki ti makadkadlaw iti amin. Iso atubngaren namot ti katugangak a babae. Ngeman-mano, tadi namot kayat nga isuda ti agriri. Iso apasaray syaklatan ti kasarsarita na. Kabaalak mo't kit di asalaan ti katugangak, ngamjak mo't maikari no aginggat kaano. Iso siguro ang napanunot mo't ti asawak alumasin kamilaangan. Napasamak nga rod ti tinartarigagayan mi manang. Nakaakar kamin iti kabukbukudan mi abalay. Lara, bakit? Anyatim ako nam dito'y kabarbaro abalay ta. Nagragsakak lakay. Kamaudyanan na, makadesisyonak mo tan iti para kada tayo kada boyet. Makagarawa kon iti kay-kayat ko. Kas ko maiti panagurnos iti balay. Kan uray anya lang ti sidsidaan tayo, mabalinan. Oh, di makita mi dan ti paggidyatan na. Idadata pa itayan dananang kanita. Kunada ngamin nga ubingak anak i asawa. Iso ati amuda kat awan pa'y amok maipapan itibiyag ti addaan asawa. Daitangar ti kanayang nga ibaga kanyak idininanang. Ngam impakita mo't nga amom tar aramidam. Nairwamak iti rigat. Iso nga amok ti agtagibalay, Nico. Oh, kita am nga rin na niyan tupay ti kurang dito'y balay. Okay day to yun. Awanan kwartata. Masapol amang rugita manan nga agurnong. Tanapan amin iti balay tinaurnong ta iti sumagmamano atawan. Masukatan to day talara. Ti napatag, adnan makuna akabukbukudan ta abalay. Nakaakaran iti balay dagito ubay. Huwag nga rod, nasaya at mo ta. Ngamay kawa iti kawandan dito'y balay. Huwag ta kapilitan nga agtrabaho ka manayin dito'y balay. Sana kas ide, nga aramidan nila rati amin nga obra dito'y balay. Sana balay, takabailan tapay maut. Kanimbaga na mo't ano kas apulak ti tulong na. Mapangkula ang ayaban ni Jibalayda. Addan bukod abalay ni Nico, bakit? Dilaangan buridok taan ni Linda ti awan. Taaging ka itakit agab-abang dalat ta iti pagnanaidan. Yakman mo't amo iti asawa na. Awan sabot arapaap na amadaan iti bukod da abalay.
Naimbag ko nam ata nalakalaang ti abang da iti kabangibang nga ilay. Iti ayang ti asawa ni Linda. Saan sa kanumot asab sa bali iti katugangan ni Linda ti akin ko iti balay. Iso ang nalakalaang ti abang da. Ang sapay lakuma, tamaad daan damutan iti bukod da abalay. Anya, agabrod ka ko nam anak ko. Wananang, tapno nadardaras kami ang makaurnong kanilara. Napagnumuan nyo ka din dayta kan ni Lara. Wananang, kati manugot mo't. Inasaya at nga road no kasta. Ada ko masing-asing ko anak ko. Ha? Saan aga po tawan talag ko kan ni Lara. Nasaysaya at sano siyak ti agurnong iti kwartayo nukas pangarigan makapan kanto ni di abroad. Ini, anya ti kayo asawa nanang. Siyak ti pangipatulod am iti kwartam, ta siyak ti makaamo nga agurnong para kada kayo. Tilaang para gastos dagiti agina ti maitad ka ni Lara. Di kagdanag ta urnungok ang naimbag ti kwartayo. Sa bagay, ada punto yun nanang. Kan may sa, amok no kasano kayong agigam iti kwarta. Kasaritam di asawam. Wando umay kayo dito, tapag sasaritaan tayo day taabanag. Amok nga umanugot ni Lara iti kayat ko mapasamak. Ta para mutla ka na kayo daytoy pampanunutag. O sige nanang, bayan nyo takasarita ka na imbag ni Lara. Ipalawag ko kan kuwana ti may papan iti imbagayo. O manugot ka kaditi singasing ni nanang, Lara? Anya ka diti nagsaritaan nyo ka ni Nanang? Napagnumuan may at ikagudwa ti swildok ti itad na kada kayo ka ni Boyet. Kati kagudwa, iso ti mangidulin. Ken mga alamot na iti allowance da ka ni tatang. Nalpas mat gaya man ti saritaan nyo. Di okay nga rudan. Di kagdanag. Nalain ni nanang agigamit ti kwarta. Amuna tag salimot-mot. Isa sigurado ang makaurnong tadagos. Awan problema kanyak niko. Total, saan mo ta sa bali at tao ni Nanang? Kan, kunang mo tatalkam unay. Iso nga, awan nga rod problema kanyak. Jak ilibak, medyo nasaer ti riknak iti nagbalin asaritaan ti asawak ken ti katugangak a babae manang Emmy. Panagriknak ngamin kat kaslaawan panagtalik da kanyak no kwartan ti pagsasaritaan. Ngamtap no awan ti rumso a parikot, immanugo taklatan ta imbagamot ni Nico nga asawak analaing nga agsalimot-mot iti kwarta ti inana. Iti ababa asarita manang naka-abroad ti asawak. Imbaga namot kanyak ti gatad ti agbalin asweldo na iti balasiw taaw. Kat ninamnamak nga rod at ti kagudwa ti sweldo na ti maitad kanyak. Agingga adimtang ti damo a panagsweldo ni Nico iti balasiw taaw.
Ditoy ti allowance ko ni Boy at Lara. Sa nga 10,000 dayta. Umanay mo't siguro na paggastos iti makabulan. Tawan pa'y mo't unay ti paggastusan ni Boy at iti pagadalan da. Ha? Kunak man no, kagudwa ti sweldo ni Nico ti itadyo kanyak, nanang. Ay, yan anay mo daytan. Tapno dakdakkel ti maidulin ko iti binulan. Apay, kurangem pa'y dayta? Saan mo't ket di, nanang? Ngam, mabalin mo't asyak ti mangurnong kumano, ada sobra iti itadyo kanyak. Ay, saanan, siyaklatan tapno mamaminsan. Di kay unay na barayoboy ka ni Boye, tanarigat ti sasaadan di asawam iti abroad. Di mo pa'y amaw no mangmangan iti oras wenno saan. Huston day ta para kada kayo ka ni Boye. Naimbag tayo mawag ka, Nico. Kumusta ka ngay dita? Okay, dito'y bakit? Di ka agdanag. Da kayo, kumusta kayo ko ni Boyet? Aywan, intad ka dimot lang ni nanang tay kwartaya, Uwan, Nico. Di ka agdanag. Omdas mo't siguro ti kagudwa ti sweldo ka para kada kayo, Lara. Ipasyar mo mo't ni Boyet. Kan katangam danyaman na kayat na. Sobra-sobra day ta para kada kayo. No, at kayat mo agatangan para iti bagim, wano para di tabalay, katangam laan, tapawitan kayo tumanan into nung mayabulan. Nico? Para kata kayo na abay nga daak diti balasiw taong agsaksakripisyo, bakit? Kaya't ko ang maramanan nyo mo tinasaliwanwan na panagbiag. Isa di yung imutan ti bagiyo, ay? Mangan kayo tinaimas. Katangam no anya ti kayat ni Buyet takanan. Uwan, Nico. Di ka agdanag. Aramidak amin abilin mo. Malangaro din. Tawagak mo't ni nanang. Kaya't ko tagyaman kan kuana. Sige. Agan nagkakanayon dita. Bye. Bakit? Naitad mo ka din di allowance tagi na. Aywan naitad ko na paman anairwar ko ti kwarta. Gismel ti intad ko kankuan na. Gismel? Kat no awan pa'y kagudwa day ta iti sweldo ni Nikaw. Apay nga akas talaang ti impa-imam. Ti saritaan niya kat kagudwa iti sweldo ni Nikaw ti itad mo iti asawa na. Ay narigat no dakal unay ti ipaimam kankuan na. Husto day jayon. Agimpad damot Ay unay kan abakbakatan. Apay nga di mo itad ti rombang apara kadagiti agina. Mga no sa bali ti masumok niya manugang tano aduunay ti kwartana. Kat no nagsingpet di manugang ta. Apay amam. Ado ti sulisog na mudang ado ti kwarta ti may sa tao. At tanak lang ti mabalin ang mapasamak. Ay, makaamo ka. Kababain pa'y kit din ka nini kung anak ta. Ang mga nukunaan na pa'y abis-bisin ang di aginana. Ay nalakay, agyaman to kanyak di anak mo no sumangpot. Uray kitaam. Anya ti ginagara ni Linda nga anak mo dito'y balay, bakit? Tako namot nga imay itay ditaw. Wan, imay nga rod.
Imay agpatpatulong kayat da kanumutan ti agpatakder iti basit a balay da, ijay asidag da katugangan na. Agpatpatulaw. Wan, umay bumulbulod iti kwarta, tapno makaipatakder da kanon iti balay da. Anya kumangay mo ti may pabulod ta, katawan mo tinawadwad a kwartata. Kat ipabulod kun aja na dumaan na urnong ko a kwarta da nikaw. Anya? Ipabulod mo, jay saan mo a kwarta? Uray nakabsat na ba ti makin kwarta? Ay na, bakit? Agar aramid ka? Saan mo lang arudan atinong palti saritaan nyo kininikaw, may papan itigatad nga itad mo nga allowance dagiti agina? Nagbasit ti papaimam ka ni Lara, manipod pa'y iti nakaabroad dya anak ta nga aging kaita. Naganos di manugang ta, tanumano ti itad mo, saanan nga agsasaw. Sa ita, ipabulod mo ti kwartada, ay agbain ka man abakbakatan. Apay kumakit buludan matlaang ni Linda. Bayadan nanto matlaang. Oray pay. Awan ti pamalubos dan ni ikaw ken Lara iti dayta nga aramidam. Ken kasanaw no maamuan to ni Nico tagpaysaw. Sa nagaputagol uli maklaang ni Lara nga asawa na saan to na maamuan ni Nico ti pudnaw. Isyak ka di ti makaambaw. Saan ka man asumana udita? Ay. Anak na matlaang di tultulungak. Amo ka saan to agumuran ni Nico? Iso adinak suruan si kalaklakayan. Amo ti aramidag. Kumusta ka dita, Nico? Nangan ka din? Wen, bakit? Apay, anya tar aramidam dita? Kas makita mo't, isagsagana kunti pang maluman mo iti anak mo. Sakbay nga inaksukunan iti pagadalan. Anya kay dita ilutlutom? Nateng paborito mo't dayto ni Boyet. Aping nga ti karne. Agsida kayo mo't itinaimas alara. Ken aping aging kita di mo pala sinukatan dita lamisan dita kusina. Unak ba't gumatang ka dito sa bali? Ipadawat mong dayta daan at ugaw kon lamisaan. Apay ayakat mayat pay mo't dayto At dayta ka manin ako nak. Sobra-sobra ti kwarta nga ipatpatulod ko kada kayo. Unak ba't agatangan ta nyaman na kayat mo? Saan ka nga agurnong? Tadamot yor ornongan ni nanang apara kada tayo. Owan, sige lakay. Aramidat to dayta. Ang mga no daytan to pala ti madanon kong arwatan ta dito balay into nagbakasyonak. Saan ton? Si Kamot. Alang araw din, ta sumragak mo to niti trabaho. Aganat kayo akanayon dita. Uray si Kamot. Malangarudan lakay. Bye. Naman nga itati sa sangpot mo. Apayati mo yung pakamukanyak. Kaya't ka sorpresaan, Lara. Sakmat gayan ti masorpresa.
Nico? Apay nga kastoy pa lang dagiti alikaman diti balay. Nakadua tawon ako ni abroad. Ngam awan na pulos tinasukatan ka dagiti daanan nga alikaman tayo. Nico? Anya kay tinapasama, Clara. Nagdaktol ti paupaw-it kong allowance yung agina. Imposible saan ka makagatang itisukat dagiti daan nga alikaman. Anya tinadanan ko asid-sidain yung agina. Nata nga awan pulos sagpaw na. Kita man dagiti cabinet a pangikan ka dagiti abastuyo diti kusina. Awan na pulos ti kargada. Oray sana nga agipaw iti ti kwartayo iti makabulan. Saan mo ang maibos ti allowance nyo, Lara? Imbagak matasaan ka nga agornong taninanang ti makam mo. Gastusan nyo tititad kong allowance nyo. Ngaman ti inaramid mo. Aping nga kasto'y tinadanan ko dito balay. Bay anak ko maping agpalawag. Sakbay nga agungat ka. Ngam sakbay ti palawag ko. Kaya't ko man adamagan kan ka. No ammom asa nga 10,000 laang tititad ni nanang nga kwartami iti binulan. Anya? Ani, kasano asa nga 10,000 laang kat saritaan mi, kagudwa ti swildok ti itad na kada kayo nga agina. Iso laang day tatititad ni nanang, Nico. Husto ka no day jayan. Masapol ka no nga agimpod kami, takakaasi kang agtrab-trabaho iji abroad. Ngam di mo man laimbaga kanya, Clara. No ibagakan ka, mamati ka nga ta. Amang ano day tapay ti pangrugyan ti susik ta adwa. Diyak kaya't amadaksan iti imatang mo ni nanang. Ngam da kayong agina tinagsagabag apo iti inaramid na. Nabayaga kaya't kung ibagakan ka, Nico. Ngam nagamakak. Iso nga inuray ko ti panagawid mo. Tapno si kaamis mo ti makasaksi. Diyak mo ti inaramid ni nanang, Lara. Pasensya ka lakuman. Masapol ang makasaritak ni nanang. Agtanang ka kumapay. Aginana ka pa'y, Nico. Diyak kaya't agapoy ti pudot ti ulom kat agsubang kayo ka ni nanang. Maditi inaramid na. Naimbag nga rod no inornong na amin na kwarta ngayon patulod ko kunkuana. Diyak kaya't apakibiyangan day ta, Nico. Da kayo tinagtulag asaan dakpulos nga inraman. Nagparangak nga awan kwenta na nga asawam, Nico. Ngam awan apulos tinangag mo kanyak. Taing ka gumaak a pinunas ti pan nakainsultok. Gapo iti tulagan nyo idi ka ni nanang. I'm sorry, Lara. Sana na maulit pa dito na pasamak. Manipod ita, makaamukan iti amin. Diyakon ibiyang pa ni nanang no maipapan iti pamilyata. Sapay lang uma, taikanak pa iti may kaduagon daway. Napatag ka kanyak, Nico. Katagyamanak, tabigbiga mo ti papel ko iti pamilyata. Kan adan pa nagtalak mo kanyak kas asawam. Namnamam asaan amasayang tinagbanugam iji adayo a lugar. Ikarik day taken ka, Nico. Uli tagtagkid daw iti pamakawan, Lara. Ngam sana mabali na baybay aklatan day ta napasamak. Isa tinasayaat. Duwatan to ang mapaniti ayan dananang. Masapul nga agsasarita tayo. Diyak mo si mangpot kabot gaya mo, Nico. Wan nanang. Amuyo ka dadandan ni inapak ni Lara apama na si Mang Petak. Gapot a pasig pa lang adaan dagiti alikaman iti balay mi anasang petak. Ha? Nico, pangaasin ko Baybay anak lang, Lara. Di kagdanag, agtanangak. Ngam kas itinakon-akon, Jack mabalin apalabsan da ito eh. Nanang, apay nga adiyo tinungpal titulagan tayo. Apay atin ipadyo ta aginak.
Kwa anak ko. Diyak la kayat nga agbalinda barayuboy. Iso nga inaramid ko ti kasjay. Pasensya ka lakuman. Mala, saan tayo napanunutan dahi dyan, nanang? Ngamta ngay adda akon. Mabalin ka din nga laag kung tinaornong yung impat patulod ko. Tara matan mi apaggatang kadagiti alikamon medyo balay. Kwa ni ko anak. Oh, anya ti parikot, nanang? Naglawag mo dyan bagak. Amangan no mabaling nga alaag kung ti kwarta ang nagbanugak ta aramatak para iti pamilyak. Kasapula kung ti kwartak, nanang. Pudno akalmado ti asawak iti panakisarita na iti inana manang Emmy. Ngam apaman nga awan maited ti katugangak a kwarta, ken naamuan na nga impabulod ti inana ti kwartami ken ni Linda nga ipag ko, ditan a nakaunget ni Nico. Ingka gumaak nga inanawa ti asawak, tadyak kayat a maaddaan da iti susik nga agina, ngam talaga nga awanen tinaaramidak. Daydi ti damo adaras a nakitak tinalaos nga unget ni Nico. Ket timat katugangak a babae, impagarup ko no anya ti mapasamak ken kuana idi. Bimmalaet met kadagiti agina ti katugangak a lalaki, ngam saan mi abasta na anawan ni Nico nga asawak. Tapno marisot ti amin, impaayab dati ipag ko, anang ipabuludan ni nanang iti kwarta anat gadan ni Nico. Nakitak a nakarkaron a nakapungtot ni Nico, idi saan a maibaga ti kabsat na, no kaano a maisubli na ti kwarta nga impabulod kadakwada ti katugangak a babae. Tapno saanan a dumakkel ti amin, ingka gumaak a kinasarita ni Nico, kat nalaos ti panagyaman ko ta impangag nakmet. Isu na laeng tamanipod idin, addan birri ti langan-langan da. Itamanang addamanen iti balasiw tao ti asawak, kat amin asweldo na, siyakon ti pangipat patuludan na. Sa anak met a nagliway anang ted iti para kadagiti katugangak, taammok aday ta ti rumbeng. Kanayon nga ibaga kanyak ti asawak, nga uray jak idan ikan, ngam nagkedkedak manang, kat naawatan nakmet. Daytoy ti pakasaritaak, kat sapay lakuma, tanakaibati itinabalitokan nga adal. Toy pagayam mo, Lara. Lara, pagayam ko, naidumduma ka. Awan ti makunak iti kinasingpet ken kinaemmam nga asawa, manugang ken ina. Malaksid ngamin ama nang ipateg ka, si kadaytay klase ti tao asaan ama nagimula iti sakit tinakam. Kat mamatiak, aday ta akababalin mo ti makagapo, no apay anan na naman nyo ita, tinasaliwanwan a panagbiag. Husto ti araramidem, masapol nga ibingayam latta da katugangam iti parabor, tano awan da adadakkel ti asawam, awan kumamot ti asawam, akatakunay-nay mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag.